Dua anggota kita biar aja ya. Biar dia mau main. Ya, tidak apa-apa lihat dari situ ya.